sesuatu itu adalah dari Allah. Allah yang membuat perantara dari segala sesuatu, sabab dan musababnya. Faham tuh? Kalau sudah begitu, kamu akan hanya meyakini ketuhanan satu, yaitu Allah, dan hanya beribadah kepada Allah, dan itulah yang kamu ucapkan iyyaka na'budu, ay la na'budu ghairaka. Karena maf'ul bih kalau muqaddam itu yufidul hasr, iyyaka na'budu ay la na'budu ghairaka. Kenapa? Karena banyak manusia sekalipun menghadap kepada kiblat, pada hakikatnya tidak menghadap kepada Allah. Hah? Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, kata Allah. Tidakkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai ilah, Tuhannya dia? Nabi juga membahasakan dalam hadisnya, abghadu ilahin ubida fil ard indallah huwal hawa. Paling dibencinya Tuhan yang disembah oleh manusia di bumi itu adalah hawa. Naam, orang kafir terhadap Allah dengan menyembah berhala atau yang lainnya, itu pada hakikatnya dia adalah menyembah hawa nafsunya. Paham? Karena itu, kalau kepingin kamu masuk ke dalam tauhid kepada lubnya, dua ini jaga. Pertama, kamu mengucapkan la ilaha illallah bilisanik, kemudian jangan ada sedikit pun mukhalafah terhadap keyakinan tadi itu dalam hati kamu, maka kamu sampai kepada hakikatul yakin. Kamu akan sampai kepada hakikatul yakin. Naam. Kemudian manusia yang hakim itu adalah bukanlah manusia yang pintar berbicara atau bersilat lidah. Manusia disebut hakim banyak kadang-kadang diplesetkan di zaman akhir ini, sama dengan panggilan alim, banyak diplesetkan. Orang alim itu adalah orang yang ahlul khasyah. Kullama zada ilmu zada khasyatuh minallah subhanahu wa ta'ala. Setiap tambah ilmu, tambah takutnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhshallah min ibadihil ulama. Begitulah ahlul hikmah. Ahlul hikmah ini enggak diberikan kepada semua orang. Karena itu Allah menyatakan yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah memberikan hikmah kepada orang yang Allah pilih. Siapa orang beri hikmah oleh Allah Taala faqad utiya khairan katsira, berarti orang itu telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala khairan katsira. Naam, kebaikan yang banyak. Karena itu awas, hati-hati dengan talbisat daripada ulama usu yang mereka tadi itu tidak menjadi ahlullah. Mereka tadi itu hanya programnya adalah untuk duniawi. Kenapa? Tujuan syaitan adalah untuk inza'ad-din min qulubil khalaq, untuk mengambil ad-din daripada hati manusia. Itu tujuannya syaitan. Karena itu syaitan menggunakan tangan-tangan ulama usu untuk itu, supaya manusia tadi itu lepas daripada Islamnya. Kaki syaitan untuk manusia itu lepas daripada dinnya, yaitu ulama usu. Ketika Rasulullah SAW ditanya an syarril khalaq, siapa manusia yang paling jahat ya Rasulullah? Nabi menyatakan Allahumma ghafran, Allahumma ghafran, Allahumma ghafran. Diulang-ulang, Allahumma ghafran, ya Allah ampuni aku. Kemudian Nabi menyatakan hum ulama usu, mereka adalah ulama usu. Nah, permasalahannya
hikmah jika diberikan oleh seseorang. Bagaimana itu penempatan hikmah? Perhatikan. Ahlul hikmah, mereka adalah yang dia tadi itu ucapannya dan perbuatannya dipahami secara jelas dengan akal manusia bahwa itu adalah sesuai dengan syariah. Paham tak? Mungkin dengan secara jelas dan juga secara takwil. Kenapa? Lihat bagaimana Nabi SAW menyatakan, ma haddatha ahadun qauman bihadithin la yafhamunahu. Tidak ada seseorang mengucapkan satu kalimat kepada manusia di sekitarnya yang tidak dipahami, illa kana fitnatan alaihim, kecuali itu kalimat akan menjadi fitnah terhadap mereka. Fitnah fid din. Fitnah ini fitnah fid din. Paham tak? Karena itu ahlul hikmah itu harus dia tadi itu berbicara sesuai dengan yang dipahami oleh orang yang di mukanya, tidak dengan yang gharib. Kadang-kadang orang itu senang dengan yang gharib, cerita langit, padahal kampungnya sendiri nggak kenal kadang-kadang. Dengan yang gharib, ini bahaya. Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu babu Madinatil Ilm. Tapi Sayyidina Ali bin Abi Thalib tidak berbicara yang gharib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib menyimpan, inna hahuna la uluman jammah la wajadtu laha hamalah. Di sini masih banyak ilmu loh. Tapi yang bawa ilmu ini belum ada yang mampu. Enggak dikasih. Enggak dikasih. Kenapa? Ketika diberikan kepada yang tidak mampu jadi fitnah. Jadi fitnah. Dan itu bahaya. Karena itu kalau kamu jadi ustadz harus paham murid ini mampu apa enggak dikasih ilmu ini. Kalau tidak akan menjadi fitnah. Naam. Dalam hadis yang lain Nabi menyatakan, kallimun nas bima ya'rifun wada'u ma yunkirun aturiduna an yukadzaballahu wa rasul. Berbicara kepada manusia dengan apa yang mereka kenal, tinggalkan apa yang mereka ingkari, semenjak itu ada tidak bid'ah. Apakah kamu tadi itu berkehendak untuk mereka itu mendustakan Allah dan Rasulnya? Kadang-kadang dia membawa takwil ayat atau hadis yang tidak sesuai dengan muradullah dan murad Rasulnya. Akhirnya dia menisbatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak benar. Ini bisa khuruj an dinil Islam, bisa murtad ini orang. Memahami hadis tidak sesuai dengan muradur Rasul. Ini berarti man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Karena itu jangan aneh-aneh, jangan macam-macam. Paham tak? Ukur dengan keadaan kamu, kondisi kamu. Nabi Allah Isa alaihi salam beliau berkata, la tad'ul hikmata inda ghairi ahliha fatadlimuha wa la tamna'uha ahlaha fatadlimuhum kunu kat tabibil hadik yad'u ad-dawa'a fi mawdi'id. Jangan kamu itu menaruh hikmah, bukan, coba jangan selalu bawa anak kecil ya. Jangan kamu itu menaruh hikmah bukan orang yang pantas untuk mendapatkan hikmah, maka kamu mendolimi itu hikmah. Hikmah dikasih orang yang tidak pantas, kamu itu dolim terhadap hikmah. Kenapa? Karena orang ini tidak menggunakan dengan sebenarnya nanti. Kau ini akan digunakan untuk tidak sebenarnya. Jadi gambarnya begini, kalau kamu itu jadi orang alim, jangan semua orang diajari ilmu. Kamu jadikan ulama. Ini orang calon ulama usu yang dikejar ilmu. Jangan dijadikan ulama dah, jangan jadi ustadz ulama usu ini.
Hah? Jadikan dia tadi itu orang biasa. Kenapa? Kalau kamu tahu ini orang akan bagi jadi ulama usuk, kamu ajari ilmu, kamu mendolimi ilmu. Wala tamna'uha ahlaha. Sebaliknya juga jangan kamu itu mencegah ilmu atau hikmah kepada orang yang pantas untuk melakukan, untuk mendapatkan. Fatadlimuhum, berarti kamu mendolimi mereka. Yang pantas untuk dikasih hikmah enggak dikasih. Dikasihkan kepada yang lainnya. Sikap orang yang hakim, kunu kattabibil hadik, kata Nabi Isa, jadilah seperti dokter yang ahli. Yad'u dawa fi mawdi'id da, dia memberikan obat sesuai dengan penyakit. Oh, ini penyakit perut, maka dikasih obat perut, bukan dikasih obat kepala, bukan dikasih obat gigi. Penyakit disesuaikan dengan orang yang sakit. Kemudian dosisnya juga begitu. Oh, ini anak kecil, oh timbangannya sekian, ada dosisnya. Jangan nanti anak kecil kasih dosis besar, ini bisa mencret ini. Nah, bisa tambah parah ini sakitnya. Atau yang besar dikasih dosis kecil, nggak ngefek gitu nanti. Nah, itulah orang yang hakim. Orang yang hakim itu adalah seperti dokter, tahu penyakit, kemudian diberi obat sesuai dengan penyakit dalam dosis yang pas. Itu adalah orang hakim. Nah, karena itu dikatakan man wada'al hikmata fi ghairi ahliha jahil. Siapa orang yang menaruh hikmah yang bukan orang yang pantas, diberikan kepada orang yang tidak pantas menerimanya, itu orang bodoh, bukan orang hakim, bukan arif, bukan orang yang alim, itu orang yang bodoh. Memberikan hikmah kepada orang yang tidak pantas itu jahil, itu orang yang bodoh. Wa man mana'a ahlaha dhalam. Siapa orang mencegah hikmah kepada orang yang pantas untuk menerimanya, dhalam, dia adalah orang zalim. Inna lil hikmati haqqan wa inna laha ahlan. Hikmah itu ada haknya. Hikmah itu ada haknya untuk dijaga, untuk dirawat. Hikmah itu ada orang-orang khusus yang menerimanya. Fa'ti kulladzi haqqin haqqah. Karena itu berikan itu hak kepada yang pantas untuk menerimanya, hikmah kepada orang yang pantas untuk menerimanya. Kalau sudah begitu artinya normal. Paham? Itu adalah normal. Kamu jangan anggap orang-orang yang aulia itu adalah, mereka itu adalah orang bawahan. Normal dia. Aulia itu mereka arifin billah, wasilin ilallah. Badan mereka dengan makhluk, hati mereka ada di arsy sana bersama Khalik. Mereka itu orang-orang yang luar biasa hatinya. Tuh lihat bagaimana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tuh lihat bagaimana Nabi SAW. Tuh lihat bagaimana itu Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mereka itu ulama billah, ahlul ilm, ahlul ma'rifah, semuanya, ahlul wilayah. Mereka semuanya dapat. Tapi normal hidupnya. Kenapa? Karena mereka tadi itu menjalankan ajaran Nabi. Hati mereka bersama Allah, tapi badan mereka tetap berhubungan dengan makhluk. Itulah orang yang normal. Jangan nanti akhirnya kamu bawa semuanya ke mana? Ke atas, kemudian yang bawah nggak kereken. Kamu bawa ke bawah, yang atas nggak kereken. Kulladzi haqqin haqqa, itu namanya hakim. Ya ini, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Karena itu manusia ketika sudah sadar bagaimana cara dia berhubungan dengan Tuhannya dan cara berhubungan dengan makhluk yang ada di sekitarnya,
itulah manusia pilihan. Itulah manusia pilihan, dan orang yang demikian inilah yang akan normal. Kalau dia tadi itu tidak normal, satu di antara dua. Pertama, dia mungkin jadi orang yang tidak normal karena dia tenggelam dalam lautan mahabbah, jadi majdub, atau dia menjadi orang yang lupa diri sehingga dia menjadi orang yang junun, menjadi orang yang gila, paham ya? Dan dia tadi itu maslubul iman, dicabut imannya, menjadi orang sesat nantinya. Kenapa? Dia yafham akhta fil fahm. Dia faham dalam dia salah dalam kefahamannya. Karena itu hati-hati dalam hal demikian ini, cari hakim yang bisa menempatkan kamu menjadi orang-orang yang benar, dan ambillah hikmah tadi itu adalah yang dari jalur yang benar, yang bisa membuat kamu itu bagus hubungan dengan Allah dan juga bagus hubungan dengan makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Ya Rabbi warham, ya Rabbi warham. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. ألا يا نازلين على الكثيب من الوادي على المرعى الخصيب خصيبي نأت بي عنكم الدار فما لي وللبعد المفتت للقلوب قلوبي تروعني الحوادث كل حين وتقصدني مهولات الكروب كروبي ولو أني مقيم في حماكم أراكم لم أهدد بالخطوب خطوبي ولم أسلوكم يا أهل ودي فلا تصغوا لإرجاف الكذوب كذوبي يرى أني خلي عن هواكم ولم يدري بما بين الجنوب أحبكم لكم ولما منحتم من الإحسان واللطف العجيب عجيبي وكم أهدد إلى سر يدكم مواهب دونها أرب الأريب وكم برزت لروحي من حماكم محجبة عن الفطن اللبيب ولي أمل وراء هذا بعيد وذلك أن أصير إلى الحبيب حبيبي وأشهده مشاهدة
هدة وأفنى عن الكون البعيد مع القريب قريبي، وأن أبقى به بعد التفاني. فيا بشرى ما أوفى نصيبي نصيبي. اللهم صل أفضل صلاة كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقياء علماء. ربنا وأصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون. قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. من إلى الحق دعانا، والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. فإرحم رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ورحبه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين. ثم إلى هربة رسول الله وأزواج رسول الله وأصحاب رسول الله والتابعين وتابعيهم من تبعهم بأحسن المؤمنين، لا سيما خلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وسيدنا فاطمة الزهراء وخلفاء العاشر الرضا، سيدنا الحسن الحسين، سيدنا حمزة العباس، ثم الأرواح سيدنا علي، سيدنا عبدين، سيدنا محمد باقر، سيدنا جعفر الصادق، سيدنا موسى الكاظم وابن علي الرضا، سيدنا إسماعيل، وسيدنا علي الرويدي، سيدنا محمد الذي بعين سيدنا نجيب، وجل الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وعلي بن عبد الله وعلي بن علي وخالد قسم، وسيد أعظم الفقر المولدي والفقر المقدم محمد بن علي رسالتنا النبي علوي الغيور ما أخواني، وابن علي محمد مولد دويلة، والمقدم الثاني لحبيب الرحمن السقاف ووسول أفرعه الله دوس الأكبر، وابن عباك علي محمد بغضار علوي عبد الرحمن أحمد فرخور الشوق بن سالم مع جمهود منفاس، عمر بن عبد الرحمن عطاس بن شيخ الله الحداد، ثم الحبيب علي بن محمد شيخنا عزيز بن قديم أحمد ووسول أفرعه أولي كونك المحيط رواح من مشارق الرجل، ثم الحجة الإسلام بحامد محمد الرحمن الغزالي، وثم إلى أرواح أولياء وصلح هذه البلدة، خصوصا صاحب الحضر قام محمد جعفر النسقاف سيد المنسقاف وسلم وفريمة، ومن حضر بهذه سابقا ولاحقا، والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين، شر بخور الكرامة، شر ديك والتحيط، وشر القبنية وشر البرنية، أن الله يسرح المسلمين ويهدينا وإياهم أجمعين، ويكفينا إياهم شر مصائب الدنيا والدين، وأن الله سبحانه وتعالى يصفي قلوبنا يمليها بالأسرار والأنوار، يجعلنا من والأخيار كل عين المختار، وأن الله سبحانه وتعالى يؤتي كل منا سورة مأمولة، ويسر كل الأمور ويشرح الصدور، ويدخل فيكم النور بجيش محمد بدر البلور، ويصلح النية والذرية، ويسرح ويجي الحاجة كلها مقضية دينية ودنيوية بالخير برية، بل الآمال فوق الآمال، وجعلنا وإياهم كل منكم من الرجال
ووفقنا وإياكم من صالح الأعمال والأقوال، وارزقنا وإياكم طول العمر وحسن الخاتمة عند الأجل، وجعلنا وإياكم من المتبعين والمحبين سيدنا محمد مولى بلال، وبارك لنا في المال والأهل والعيال، وعلى هذه النية صالحة ومن السلف والآباء ومن نوى الصالحون ومن نوى صاحب الوقت وإمام الزمان في مثل هذه الساعة المناسبة نويناه، وقصدناه وطلبنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا أخي الغافرين. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الله يتقبل.